kući. Zdravo bio i vi također. Doneli smo ti malo neke... Hvala najljepše, hvala, svega ima. To je inače pomoć od naših prijatelja iz inostranstva. Boga i zdravlja, hvala im. Bog je sve što podijelio. I da Bog da uzdravlje trošite, da svako dobro dočekate. Daj Bože. Da djeca uzrastaju kako treba, Daj a jednog dana doći... Zahvaljujem svima i dverima i Srbi za Srbe. I sve na strani koji su, ja se njima zahvaljujem. I bližnjima i daljnjima, nekim što su učinjeli za ovaj dom ovdje. I da Bog da da jednog dana vi pomognete, tvoja porodica nekom drugom ko bude u teškoj situaciji. Samo da bude da ja odmah šaljem. Vi stanete na svoje noge, da vi imate normalne uslove za život i da vi pomognete nekom drugom ko bude bilo takvoj. Jesse!